manusia dan alam saling berkait antara satu sama yang lain. Umpama air dicincang tidak akan putus, sehinggalah manusia percaya terdapat kuasa yang memimpin mereka, kemudian menyembahnya bagi memastikan apa yang mereka nikmati berkekalan. Selagi manusia menyembah akan kuasa yang lebih besar dan agung, selagi itulah manusia mencipta sejenis perantara untuk melaksanakan hubungan dengan kuasa tersebut. Perantara itu adalah sihir, sumpahan, mantra, dan ilmu hitam yang telah diamalkan oleh tamadun seluruh dunia. Kemudian, sihir dan ilmu hitam itu dibukukan menjadi kitab sihir, Grimos, untuk panduan kepada sesiapa yang ingin mengamalkannya. Berabad-abad kemudian, kitab-kitab sihir menjadi panduan kepada organisasi kultus yang masih aktif sehingga abad ini dalam kerahasiaan. Untuk video ini, saya senaraikan 5 buah kitab sihir yang terkenal dan memberi maklumat penting dalam mengenali dunia sihir atau ilmu hitam. Pertama, Kitab Abramelin the Mage. Kitab Abramelin the Mage sebenarnya adalah buku autobiografi tentang seseorang bernama Abraham of Worms. Abraham adalah penganut ajaran Yahudi dari Jerman dan hidup antara abad ke-14 dan ke-15 Masehi. Kitab Abramelin juga sebenarnya hadiah untuk anak lelakinya, Lamesh, untuk mewarisi ilmu sihir dan pengetahuan Kabbalah dari Abraham. Buku tersebut juga menjelaskan bagaimana beliau memperoleh ilmu sihir itu. Abraham memulakan pengembaraan mistiknya ketika kematian ayahnya yang memberi isyarat kepadanya tentang cara diperlukan untuk memiliki ilmu Kabbalah suci. Karena terpengaruh untuk memperoleh ilmu tersebut, Abraham mengembara ke Mayence untuk belajar di bawah bimbingan Robbi bernama Moses. Setelah 4 tahun pelajari ilmu dari Robbi Moses, beliau mengembara lagi selama 6 tahun, sehingga tiba di Mesir. Disitulah beliau menemui seorang ahli sihir bernama Abramelin the Mage yang tinggal di padang pasir luar kota Arachi. Abramelin dikatakan mengajarkan ilmu Kabbalah kepada Abraham dan memberikan beliau 2 buah manuskrip berkenaan ilmu tersebut. Ilmu penting dalam kitab Abramelin itu adalah tentang ritual bernama Abramelin Operation, ilmu yang memberikan ahli sihir tentang ilmu dan bicara dari bidadari dan sihir membutakan syaitan. Kitab itu kemudian menjadi panduan kepada organisasi kultus bernama Hermetic Order of the Golden Dawn dan sihir mistik Telima yang diasaskan oleh Aleister Crowley, ahli kultus yang terkenal dalam dunia kultus. Kedua, Kitab Ars Notoria. Kitab Ars Notoria adalah kitab tertua yang menjadi sebahagian dalam koleksi kitab Lesser Keys of Solomon sejak abad ke-13 Masehi. Kandungan kitab Ars Notoria adalah ilmu akademia yang apabila dia mahir ilmu tersebut, dia akan memiliki kepetahan berkata-kata yang bertaraf tinggi, ingatan memori yang kuat, dan kebijaksanaan yang tiada batasan. Kitab ini juga mempunyai koleksi cara sembahyang dan mantra-mantra sihir yang bertarik sebelum tahun 1200-an. Ia ditulis dalam beberapa bahasa seperti bahasa Yunani, Hebrew, dan Latin. Buku ini hanya menjadi panduan kepada pembaca untuk menguatkan kuasa mentalnya dengan meminta kepada Tuhan untuk memperoleh hadiah kebijaksanaan. Salah satu hadiah kebijaksanaan yang sentiasa diminta pembaca adalah kesempurnaan memori. Antara pembaca yang layak membaca Ars Notoria adalah mereka yang mempelajari seni liberal, seperti aritmetik, geometri, dan falsafah. Dengan memiliki kitab ini, pembaca dipercayai akan peroleh ilmu gambaran, kepetahan, dan renungan untuk menguatkan ingatan. Ketiga, Kitab Pseudo-Monarchia Demonum. Kitab yang dikenali sebagai False Hierarchy of Demons adalah kitab abad ke-16 yang terkenal dengan koleksi senarai nama 69 Iblis. Pada asalnya, kitab ini cumalah lampiran buku tentang ilmu iblis, demonologi, dan sihir oleh Johann Weyer, seorang dokter dari Belanda dan pengamal ilmu kultus pada tahun 1515. Pada usia muda, Weyer mahir berbahasa Latin dan kemudian menjadi anak didik Heinrich Cornelius Agrippa, seorang ahli silat mata terkenal, ahli teologi dan ahli kultus di Antwerp, Belgium. Dari sinilah, Weyer mulai tertarik dengan ilmu silat mata di bawah didikan Agrippa. Apabila bekerja sebagai dokter perubatan, minatnya kepada ilmu sihir semakin mendalam. Ketika Weyer berkhidmat di kota Arnhem pada 1545, beliau dipanggil untuk menghadiri mahkamah bagi memberi nasihat tentang kes melibatkan keupayaan meramal. Sejak kes itulah beliau fokus mendalami ilmu sihir seiring bekerja sebagai dokter. 27 tahun kemudian, ketika umur Weyer 62 tahun, beliau menerbitkan kitab Pseudo-Monarchia Demonum. Dalam buku tersebut, beliau menulis setiap iblis dan raksasa yang dia senaraikan,
mempunyai kuasa ilusi yang mampu menghayalkan manusia yang tidak mengamalkan ilmu sihir. Hayalan ini Weya namakan sebagai kesakitan mental. Tujuan sebenar Weya bukukan kitab ini adalah membantu pesalah jenayah sihir yang disyaki mengalami kesakitan mental. Sebenarnya, beliau mengaku bahwa dia coba membantu ahli-ahli sihir keluar dari pertuduhan amalan sihir, namun tidak ada catatan bertulis tentang usahanya. Yang ada hanyalah permohonan untuk memberikan perlindungan terhadap golongan ahli sihir, namun diabaikan oleh kerajaan. Keempat, Kitab Picatrix. Kitab Picatrix adalah satu-satunya kitab sihir yang bukan berasal dari Eropa. Ia adalah kitab Arab kuno tentang ilmu astrologi, yaitu meramal, dan sihir kultus yang ditulis pada abad ke-10 atau ke-11 Masehi. Kitab ini juga mempunyai penerangan kaitan ramalan dengan bintang, dan bacaan sihir-sihir telah banyak diterjemah ke bahasa lain kemudian disebar ke seluruh dunia. Kitab ini kemudian populer dalam kalangan kumpulan kultus berabad lamanya. Tajuk asal Picatrix adalah Gayat al-Hakim, yang bermaksud The Aim of the Sage atau The Goal of the Wise. Saat kitab ini diterjemah buat pertama kalinya dalam bahasa Spanyol, Raja Kota Kastil bernama Alfonso the Wise menamakannya sebagai Picatrix dalam bahasa Latin. Kandungan Picatrix ini adalah gabungan ilmu sihir dan astrologi. Yang menariknya, kitab ini adalah yang mengandungi koleksi resepi ajaib. Resepi ajaib ini bermaksud penghasilan ramuan aneh yang bertujuan untuk mendapatkan perubahan kesadaran, pengalaman roh keluar dari jasad, malah merasakan kematian. Bahan-bahan biasa untuk menghasilkan ramuan itu adalah darah, lendir atau pelu, sebisan otak bercampur dengan dada hashis, opium dan tumbuhan psikoaktif, yaitu yang menghayalkan. Kelima, Kitab Arbatel. Kitab Arbatel atau Arbatel de Magia Vetrum adalah kitab yang dibukukan pada fasa pencerahan Eropa, dan satu-satunya kitab paling berpengaruh pada zaman tersebut. Berbeza dengan kitab-kitab lain yang biasa mengandungi bacaan dan amalan sihir, kitab ini mengandungi nasihat dan bimbingan spiritual untuk menuju kehidupan yang baik. Dikatakan Arbatel telah ditulis pada tahun 1575. Penulisnya tidak diketahui, namun para pengkaji percaya bahwa lelaki bernama Jack Gohori, pentaksub ajaran Paracelsus, yaitu tokoh sains yang mengkaji toksik, adalah penulis kitab Arbatel. Arbatel menerangkan tentang hubungan positif antara alam dengan manusia dan sistem cakrawala. Dengan menekankan hubungan positif ini, dipercayai bahwa manusia mampu hidup dengan baik dengan berhubungan bersama alam dan cakrawala. Kepercayaan baik yang terdapat dalam kitab ini menjadi populer dalam kalangan warga Eropa.